Hi. Hi. Lisod kayo, lisod ko anon ba? Lisod pag istorya. Lisod kayo kay kini bitong istorya bitaw nga magunahuna ka lisod man. Lisod kayo. Pero gihimo na mo ning video ha kay na may special nga or sadya tawo. Oh. Okay. Di man din na magdrama kay maghikahilak ta na. Oh. Gihimo na ko ni kay birthday sa kong ayaan. Nga tuwa sa Cebu. Tuwa sa naasa sa Cebu. Happy birthday. Ambot og pila na edad nimo? Ang ingong yoyo sa isinta kuno ka. Happy birthday din. Senior citizen naman ka. Kung makakubra ka pamahay niya. Happy birthday. Happy birthday. Birthday. More birthdays to come. And always good health. Bahalag wala mi diha. Di mi kakaon sa imong handa. Video lang mo, video ra unsa inyong unsa handa. Kay magkaon mo mabahalag bulad basta na lang makita ng video na ilitson. Imaginon ba nga kining singa na ning mura gyapon litson among gikaon, no? Usbo na ko happy birthday. 60 man ko sa sinta na imong edad ay kalimot pang-apply sa upon sa munisipyo senior citizen. May lang na. Kay maabot tag 100 ito edad nakakuha tag 100,000. Oh. Okay, kamo tanan. Kumusta lang tanan mo diha? Kung mga ayaan, igagaw. Oh. Usbo na ko happy birthday. Ikaw po din na ka sige kag tingsi. May lang kag tagaan og Disyembre. Sige. Paglit po salamat. Sige happy birthday. Bye-bye. Bye-bye po ging. Bye-bye ba? Bye-bye. Bye-bye happy birthday. Happy birthday. Bye-bye. Happy birthday, sister. Amping kanunay sa imong lawas. Yan po na ko nga tagaan pagkakapiskay sa Ginoo na taas. Happy birthday, sister. Love you. Managi ka na. Happy birthday, sister. Akong pangayoon sa Ginoo kanimo. Hatagan ka piskay sa panglawas, daghan pang katuigan nga mudangan kanimo. Uban tibuok nimong pamilya. Happy birthday. Happy birthday, Ate Pinda. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Hi, Daibing. Cheers to you and happy 60th birthday and congratulations. Certified member na ka sa as a senior citizen. So it's a great achievement. I wish that may your birthday filled with unforgettable moments, surrounded by the people who loves and appreciate you. And I am grateful to have you as a family. So take care always. And I wish for more birthdays to come, abundance of blessings, and enjoy your natal day. Take care, bye-bye. It's a short message na kay na ako sa trabaho ron. Happy birthday po, Mama. Tita. I wish you po good health and happiness po. And more birthdays to come po. Happy birthday, Mama. Salamat po sa mga tulong at naibigay niyo po sa amin magkakapatid. And thank you for being a religious person kasi kahit paano, kahit malayo kami, nag-guide kami ng Panginoon. And enjoy your 60th birthday and bawi ako soon pag nakapunta na soon dyan sa Cebu. And from Metro Manila,
Happy birthday, Mama. Happy birthday po, tita. I love you. To our incredible mother, happy 60th birthday. Age is just a number. You still look young and energetic, and mura ra pag teenager si mama. Ma, thank you sa imong mga sacrifice o efforts being the light of our family. Kung wala ka, ma, wala na mo achieve kung unsa ang mga achievement karon. Salamat ma sa pagmataog sa iyo to prepare sa mong baon everyday going to school gikan sa gamay pa mi hangtod na working professional namin. Salamat ma for praying for us every day, nag-protect ato family ni Lord on our daily lives. Salamat ma for being our exemplar person na amo ni Madel as amo married life na amo gina-look forward. I know that you are super blessed on your birthday today, surrounded by your friends and our close relatives. I am praying ma that many birthdays to come that is healthy, lively, and happy person with God is with us always. Happy birthday again ma. Duwa citizen na ka ug na kay discount sa mga store.